Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, etu boni la ghor te jai ase, boni la ghor te ki hobo apni khan ke dekhabo. Helmet loise, bike pra ulai jai ase moi etia. Apni khan sai thakibi video tu. Aro ki hobo apni khan ke kobo de. Guys, कुछ इस तरह हम अभी बेकरी में आ चुका हूँ and कुछ जूस खरीदेंगे इधर में। चलो, इधर से निकलेंगे अभी लेके हम। ब्लॉग्स में हम बने रहिए, दिखाते हैं आप लोगों को क्या कुछ होता है। चलो, जाके देखते हैं अंदर में। ब्लॉग्स में बने रहिए, आप लोगों को दिखाएंगे सिस्टर कैसा है। Okay guys, लेन 8 बोला है, लेन 8 तो पहुंच चुका हूँ इधर में अंदर में। लेकिन etia accident hoise na ekta chokri ekta aise de. Hey, hey, cutie. Keneka, bhal na? Bhal ase na? Aya, moi ghor te ja piche de na, iman bhabna kori thakise. Eku bi ani dibo para nai, hey, sis. Etu ase na? Enu eku ani dibo para nai na? De. Ini khabole chutu mutu juice ekta ani dise de. Ase na? Gao eku matha satha naghurai na? Naghurai? Olop olop bikhai na? Hello family khan, apni khan sob bhal ase hola? Etu video tu saise apni, etu bhoni la ghor te moi jaise, family khan ke meet korise. Etu family te etu bhoni tu kam kori thaka tu iman bhal lagise sai kena. Kele nisna bishi bia para head injury hoise to. Tai ke atta silai marise hoile bi kam kori ase. Isor ke dhanyabad ase, Isor para tai la jibon te tai ke recovery kori dise tai laga etu accident para na. Etu para Isor ke dhanyabad ase, etu dangor kotha ase. Ekta manu laga jibon tu bachi jai tu dangor kotha ase. Etu din bishi bia para bleeding hoi thakise. Moi sai kena bi olop bhoi lagise moi ke na. Hoile bi moi hospital te loi jaise, late lua karne apni khan ke sorry na. Aru moi celebrity hobole karne eneka kora nohoi na. Manu khan to wrong thinking bishi thakibo pare, aru manu khan bhabna kori thakibo moi celebrity hobole karne etu khan kam korise, eneka korise, teneka korise koi na. Eneka nohoi na, moi eneka thaka nai. Moi tu means tai laga jibon tu, tai la life tu keneka bachai dibo koi na he moi tai ke hospital te loi jai ase. Manu khan kunba loi jabo neki moi bhabna kori ase. Hoile kun bi lua manu thaka nai to. Moi prai aru loi jabole hoise hospital te na. To eneka kori na hospital te loise aru family khan ke mati di. Dimapur laga auto driver khan, taxi driver khan, sob ke kobole mon jai. Moi khan la wrong thinking pra ekta manu laga jibon tu jabole ase de, na. Kele ekta manu laga life tu khela tu bishi bia ase. Kele moi khan manu khan, mota khan to maiki khan keneka touch kora tu bishi bia ase, jaga jaga kutba kutba na. Kele etu auto driver laga thinking khan to eneka thakise koise etu boini pra na. Kele bhal thaka na, wrong thinking thakise koise etu auto driver laga thinking tu na. To etu pra share kuribo mon jai asile apni khan lagote, apni khan etu video tu share kuribi, aru apni khan etu video tu sai ase koile kunba auto driver, nohole bi taxi driver, apni khan change kuribi, apni khan la minds khan, mind khan change kuribo lage. Moi khan la mind change kurise koile, moi khan la kam pura manu khan la life te eku bia nohobole karne na. Apni khan video tu bhal lagise koile video tu like kuribi, share kuribi and comment kuribi, aru subscribe kuribi channel tu, Antho Vlogs. Aru okay, bye bye.